Huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo Kolkata Seldani phainai Agartala Kanchenjunga Express train malkhungo manjakha kaisi dok bag bisingo dajak 4792 bottle phekjaknai Phensedyl. Phiyaba o bag rok saboni tabukbo sawi manyakho police. Tripura hasteno drugs free khlainani naharmungno bwskango toniwi haino hai phekjaknai manwi khwnwi naitukmungo ongkhorwi kaham manmari mankha hasteni Narcotics Police. Huijak koktwmani bisingtwi tangsal horo GRPF tei Narcotics bedekni kwthalaijak saktharmung bodol Kolkata Seldani phainai Agartala Kanchenjunga Express train malkhungo manjakha kaisi dok bag bisingo dajak 4792 bottle phekjaknai Phensedyl. Phiyaba o bag rok saboni tabukbo sawi manyakho police. Tamoni bagwi hinmale booking khlaimani yagulo se parcel khlaiwi tubujakmani o manwi rok. Phiyaba saboni mungwi o parcel sokpaimani abono chaitogwi naitugwi tongo tabuk police. আজকে বিকাল অনুমান 5:30টা নাগাদ আমাদের কাছে এসপি নার্কোটিক্সের টিম, ডিওএসপি খুশধন রুবিনী সহ একটা টিম আমাদের থানাতে আসে এবং আমাদের কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল যে কাঞ্চনজঙ্ঘা এক্সপ্রেস ট্রেন যেটা আজকে আগরতলা এসে শিয়ালদা থেকে আসছে, সেটাতে কিছু হিউজ পরিমাণ ফেন্সিডেল মজুদ আছে। এই খবরের ভিত্তিতে আমরা জিআরপি থানা এবং নার্কোটিক্সের টিম সহকারে ট্রেন আসার পরে আমরা ওটাতে তল্লাশি শুরু করি। তল্লাশি করার পর এসএলআর কোচ থেকে প্রচুর পরিমাণ ফেন্সিডেলের প্যাকেট পাওয়া গেছে। এখনও কাউন্টিং চলছে। কাউন্টিং শেষ হলে বাকি ডিটেলস আমরা বলতে পারবো। কাউকে কি আটক করা বা কাউকে পাওয়া গেছে? না, এটা মালগুলো বুকিং হয়ে এসছে, যেটুকু এখন পর্যন্ত পাওয়া গেছে। এখানে আগরতলা পার্সেল অফিসের পার্সেল ইনচার্জও স্পটে আছেন, ওনার সামনেই এগুলা এখনো কাউন্ট চলছে। তারপরে যখন কমপ্লিট হবে আমরা একটা কেস নেব, পরে তদন্ত করে দেখা যাবে কার জিনিস এগুলো। আচ্ছা, কোথায় থেকে এসছে এটা কি জানা গেছে, স্যার? না, ট্রেনটা তো শিয়ালদা থেকে এসছে, তো এখনো আমরা কিছু বলতে পারবো না, কারণ এখনো চলছে এটা সমস্ত। সেটা তদন্ত, স্যার। তদন্ত চলছে। Agartala Kanchenjunga Express train malkhungo Phensedyl manjakmani patimungo tabukbo kebono rommani koktwma kwrwi. Phiyaba daktino o drugs baniyani bothomano naitugwi tikhlai mannai police. Abo hai hwnwino khatungjak hasteni joto lukurok. Bureau Report, Chini Khorang.